Sawa rero, hano muhira. Hano muhira. Ese ndahabona kweli. Chéri nawe nyumba yagiye hebaka. Basha ni heza kweli. Hano muhira. Ora nyene wa kaba impuzu. Hanyuma ndakwereke na mabuja wawe. Sawa. Chéri, karibu. Ndaho ndaho. Ibi navyo ni ibiki? Ngoga ko yikwisha hasi n'ibiki. Nyaruka ahubwo utabara urabe ngene twobigenzaga. Aga kabaye. Mana. Ya. Iri niba. Nta na telefone mfise nasize mu biro. Chéri ntiza telefone yawe ngaho naye. Nta telefone mfise. Ya karabaye karabaye. Ya. Ya. Ha. Bitse murakomeye, ndabona umusatsi mwabiriwe neza. Nibiki kumurako kumeze uko basi noba nuka canke noba nisize ibindi mu kiganza. Ubona ukumeze ubukwiye kumurako kumushatsi. Basi reka ivyo tubikatiyo kesi basi nakubaza mwa mwitwa bande? Je nitwa Enjo wa marayika. Ikivuzo canje ngomba kukubaza n'ukuri sikigoye kandi kiraryoshe. Ni nk'igiki? Umuntu kwisi afite amajambo atatu kandi amugendamo. Ijambo rimwe ni ibyishimo, irindi ni kwihangana, irindi ni iry'urukundo. Mugambi igice nifuza muri atatu ni urukundo ndagwifuriza. Sinzi ko ushobora kuba umwanya ukanyima urwo rukundo. Urukundo jewe ndakunda abantu kwisi yose. Je nawe ndagukunda kuko Imana yatwigishije dukundane muga jewe wese. Je ndibaza ko nawe turamukije nuko ndagukunda. Sinavuze urwo rukundo rw'abantu bose, hari urukundo rumwe runzana. Kwisi bararemye urujambo rumwe kandi ruryoshe, kandi akajambo gakunda gukoresha abantu bake mugabo abizi. Akajambo bita I love you. I love you rikoresha umuntu umwe kaje nk'ari kubariye. Vraiment je ndagukunda bivuye ku mutima bitavuye ku mubiri. Niko ugomba kunyema nk'umwana w'umuntu. Wapi je sindagukunda ivyo bya I love you, je ndagukunda. Ivyo birasanzwe reka kwihuta. Emo. Pole sana. Murakoze kweli. Uburya wewe uri n'ingwara zibitana hasi canke izindi ngwara zoba zikuvurwa mu mubiri. Oya. Ibyashikiye sindabitahura neza. Kweli? Mukaba ari izindi ngwara ufise uravuga hakiri kare. Oya, nabonye bishiga vraiment n'ukuri ntivyarabimbako. Sawa. Nibiki? Nibiki? Aya birasanzwe vraiment. Birasanzwe? Nta na kimwe vraiment, nta kimwe meze neza. Sawa. Nta mazi ushaka wewe? Nadukeye. Ni hatari, ni hatari. Nema vipi? Sawa. Sawa. Numvise ngo mwikundira muhira sinzi nshaka ndazire mbari. Nicara yakuronde. Mbari yari. Kiko ndashaka kubwira sikindi. Urazi ko ndonde iminsi myinshi. Ndabizi. Intanga. Mugagushika je ndiko ndabiraba. Ndabona ko atawe ndiyombera mu mutima wanje atari wewe. Ubwiza nini? Ndakunda igihe kirekire. Nakubajije nti ngende gute, nitwe gute, nkore gute, nimbe imbere yawe ugura unyemereye, ariko wabonye ko atagaciro mwana kumara mu mutima wawe. Umviriza rero, ubu nararose uyundi afise ikibanza kinini mu mutima wanje, nawe si uwundi ni Angel. Angel. Nema reka nsubire ndakugeza hanyene kuko ndakwishinze ndabona inkuru izoba nyinshi. Oya sha manzuri ndenda gutera inkuru. Inkuru imeze gute? Nundi mungu shaguma nyiruka inyuma. Uwahe? Nuko sinzi cyashaka. Umuhungu witwa Jafet nawuzi. Ah, Jafet ndamuzi. Uramuzi? Nuko urya mungu jarantera ikibazo. Buri munsi aguma atonda muhiri wacu. Bucoza yashitseho. Washaka ko dukundana. Umuhungu nukuri nkurya je nukuri. Umukobwa nkawe mwiza nkuko wokunda urya mubona ataco yimariye. Jafet nyerenzi urya nimbwa ni kumuvinya umurya ntaco yimariye. Ba nukuri naje nukuri birantera isoni honyene. Nomera ndamaramara nkamutwara inyuma y'inzu honyene. Wowe urabere uko kuntu nta nuko moja hamwe mbere ntuzunageze. Nta n'icimvo n'umutima nudida. Just ndagenda mu kibanza mutima wanje. Asha nkaza kumva ngo mwakundanye sinzi reka ngende. Oya nukuri je ndidoje. Baye nukuri ntuza kuyenda umwemere kuko urya ntaco yimariye. Nzogerageza uburyo bwose amva inyuma. Okay. Baye ngo ndamukirije. Angel niwe nawe ikibanza kinini mutima wanje, yarabonye agaciro no mu marira, ariko wewe wabonye ko imbere yawe menga ndubusa. Ubu rero nukuri ico cyimvire subiza yuko Evrem subiza yuko kuko rero wimbe kuri mugenzi wanje mbiriza kandi uko nari mu mutima wanje sinumva yuko ndabibwira wewe no ndabibwira nukuri ahubwo mbiriza uri umukobwa kandi uri mwiza mbiriza, ariko uri umugenzi we urabizi. Ndashaka rero wowe ukamumbwira ukamunyegerera ukamumbwira neza akanyumvira, ndababara ku bwa nyene. Je naramubwiye yarase nukuri shaka kuva inyuma urya ntiyo gukunda na gato sishobora kumuva inyuma kandi Jafe urya ni mukwiranye nukuri ni mukwiranye ndonze ndavyibushe meze gute gituma urya urabona ko yonze nawe uvyibushe umungwe mwiza kadogira ibyashimbo namundi mowe kubera ko utaraba indimo ngo uvyikure umukozi kubera ko utaraba indimo ngene zimeze nakunda mesindari urumva ntibishoboka nuko woza kuraba indimo mw'ishamba ingene vyoba bimeze babarira kanciyeko bagara ngaho ngene nyarutse kandi habagare neza bayimivyo kanje ingene yapfuye. Muga sinebwa niki manzu bagare ngaho amurabona kugenda kuzanikira ari mingi mivyo kanje ingene yapfuye insigati yose yivuga. Asha na boss yarongoye uwo mugore asha yakomerewe kwe ari n'amanyama eba ibi bijumbi vyimejeje nta n'ikijumba kimwe azokurako mpaka nkore asha abagore asha umugore aragoye kwe. Ni guhera kwa kikia giti gushika hariya ngira ndahagushikiriza umviriza urazi blessing ndamuzi ugize vyose yarabinyanditseko urumva ndabizi ngira ndahagushikirize nawe urazi ikirato ciza ko igenda kikugurira n'ishati nziza n'ipantaro nziza yego. Uzokwihenda. Sinokwenda chérie. Umviriza, uzokwihenda nzokubona nzokumva honyene ngo wagiye gushishikwa n'ubundi bukobwa. Uzoca umbona. Ivyo navyo nokora none chérie nawe ugomba kunsarisha n'ukuri. Oya sinshaka kugusarisha. Oya ntorasarishe none Ndaho unjangizije nivyo. Ndakubariye. Ndakubariye nzokwihenda. Ego mugu uko nukunsarisha n'ukuri si uko nukunsarisha n'ukuri. Ukwiye kumbwira neza uturiye mu rukundo nyene baga ivyo ushikiriza byose ukanshikiriza nyene uturiye nkuko none ntuzi ko dukundanye. Urumva ugomba kunyigisha ukuntu novuga neza. Ah si kukwigisha kugira mbarira rero neza nombarira ukuntu novuga neza. Umviriza chérie. Rega ntabwo gushavura si byiza sinkunda sishaka kubona ushavuye nshaka kubona umwenyura. Shaka kubona ushavuye nshaka kubona umwenyura untwengera ndanezerwa cyane. Rero chérie ntuzosubire kunsarisha birasarishije umbwira unkankamira ngomara ego wancungiza ibintu nashimye vraiment uranyambika iyo taba wese mba ndaha mugabo kambwira mu mutekano. We gusa uzokwihende ngo ndakwereke. Umbwira yati nari aho hose ko ari nzo hagera. Izi nzu zose ndahagushikiza. Izi nzu zose ubona ziri wanje. Nabira bigaze hariya. Byose ukubibona byose nibi biki byose biri wanje narabiguranye. Ibi byose. Ego. Niki ndagukundi gashiriwa. Si. Mugani kuzuririnda kuzurankankamira. Yahe. Uzurambira buke buke. None uzi ko nkunda? Wewe gusa uzokwihindurira. Ah sinokora ikosa sinokora ikosa. Sawa. Ah. Bishoboka ko umuntu mwiza nkawe usa nk'uko imari akaba atagufasha. Sanzure umuntu biragoye mbona muri aka kanya uza kumenya imyaka yaheze niba kwifuza kukamenya cyangwa kugendana nawe sanzure ariko magorwa ndabona n'icoka yaheze ndaza kubwira umukuru ntabwo ari icoka turabe koja n'umuryango ndagifunga neza yarimo irabanza shiremo ayo mazi oh haraje karibu karibu oh boss karibu Msawa, boss mtu abereye kweli agendesha kweli. Karibu boss. Biragenda neza. Na ngorane kweli. Bagabo hari ikibazo na mfise nagombaga tuvugane gatonya. Sinzi ko atari cyageze kure boss. Nagombaga ngeyo ngiyo mu cyaro nje kureba aho ngiyo ngiyo. Ngiye nagenda kweli. None wice mu gatondo nakwipanga nahita ngenda nta ngorane kweli. Ni boss hariya coka yaheze y'inkoko. Hari n'agakoko ya nkoko ejo bundi twaguze ya saki nabonye bitameze neza. Boss urakoze kweli Imana ishimwe. Sasa sa iyo coka se uraraba ingene uyigenza nta kibazo. Sasa boss urakoze kweli Imana ikonde imigisha kweli. Uriwe neza. Kadogo kame mabuja. Ayo mahera baguhaye nayi. Si umushahara mabuja rega iminsi yari yagize kuyishyura mabuja. Zana mahera. Mabuja none nyaguhenda. Zana. Kunje mabuja. None mabuja nje. Zana subiramwo navuze zana. Ngaya kweli mabuja. Wewe wakora akazi nyabaki bo guhemba ya mahera yose. Mabuja nangu ubona ko ari nangu ushaka kumonera uruma akakazi mbyuki gate inkoko mabuja ni ibiki kweli mabuja. Ni ibiki kweli. Umve ubuzogoma gutaha. Ego mabuja njye. Genda munzu wambura izo mpuzu zose ndibaza nta mpuzu wajanye zisuko. Genda wambura izo mpuzu hama. Utore ibyawe ugende. Mabuja none kandi nabivuze usubiramo. Sawa mabuja. Ukura amahera bayatwara umugore. Umviriza nakubari utahe, sinakoze kwicara imbere y'umuryango wawe. Mabuja ndagiye mabuja. Taha. Yego mabuja ndakumva. Kandi sinze gusubiramo kandi. Sawa mabuja ndakumva. Genda. Kandi byose bisubiremo. Sawa mabuja kaminduri impuzu basi utahe. Nakubariye genda. Sinaguha umwanya wo kugenda guhindura impuzu. Mabuja sawa na. Sheri. Sheri murakomeye mwe bwangahe Sheri? Turashima. Sangiye kweri ubuzima Imana nashima Imana kuko ubuzima bw'iwanje ni bwambere bwiza biriya bisanzwe bagabo Imana yarandinze meze neza. Nanjye mu gihe ugenda abanye ubuzima bubi Sheri. Sheri ni ukundi nakwihangana nyine mu buzima bibaho ni ukwihangana kweri Sheri. Kubushitse ukomeye turashima ko twari gusubirana. Ubuzima burya nibwo muhimu mbere y'ibintu byose mama Sheri. Namazi ndumva iki cyaka cy'amazi namazi wama yo kunywa. Sheri urabona yemveye kuvoma kandi amazi mfise agakombe konyine kubona. Kubera urukumbu? Ndagukumbuye Sheri ngira igihango cyane ndakuyambira n'utuzi ndadushe. Nangorane Sheri naye nari nkukubuye ahubwo ndumva n'umutima utuje cyane aho nari ndi hose nahora ntekereza wewe Sheri. None Sheri bimeze gute kweri mu buzima biragenda? Aya nuko ndarondeye ndarabuze urabona hari igihe ndarara ubusa nkaturonka nkaturya. Sinzi naho hari ukuntu byagenze. Sheri reka Imana niyo yabimenya naho ubundi ndikubwiye ntushobora kubyumva. Ngiye kweri muye n'ibibazo mahuye n'ibibazo. Umubosi wantwaye ku kazi uko nakubwiye ati hari umugabo wari ufise akazi ngiye gukorera. Twaragiye ndakora kutwaye n'utungutu nyine n'utwo mwibye kugira ngo mbone uko mva ngo nari nabishe nuko ndakubwira hariya narishyuye amahera nari kungururo kirimo yo Sheri ndakubwiza ukuri ahangaha ncinye mvuye iyo yose n'amaguru pakangaha azamuzorwa bazitwaye cyo Sheri ndakubwira yani Imana niyo yabimenya mu byukuri yani Sheri igihe cyo nshima Imana uri muzima nanjye ndi muzima ndaje mvuga ati tugende duhinge naho ibyo kuvuga kurondera mu mujyi mu bakiri iyo ngiyo reka ngiye kweri ndabihebye n'imbere y'Imana sinzopfa nsubiye iyo ngiyo mu mujyi kurondera heri minge ibigazi by'iwanje mbikorere neza turonka amahera naho kuvuga ibyo kugenda hariya Sheri biragoye kweri ngiye none Sheri kumwe ku buryo n'ikiyato Sheri ngiye gushonesha ikirato Sheri ndakubwira navuye aho ngaho mu gatondo saa 11 zo mu gatondo nje n'amaguru akahanga ubu narushye umuhogo wumye inzara sinakubwira ahubwo nje nari nzi ko hari n'akantu waba wateguye bagabo nje ndumva kweri ahangaha ntahita mpfa sinzi ukuntu mbyiyumvamo nanjye shaho ndarakenye n'utwimbati ndarusomye ryari hirya yeje ntituruma none Sheri na bya bigazi nasize nubwo wabikuyemo byibuze bajye tureko twaronka uduhera Sheri ibigazi ntibirashasha. Reka turindire. Turabe byogenda ngaruzobaho nk'abandi. Sheri ngiye ngira ngo Imana hari icyo yadukota, ibyo twayikosereje kuko ngewe ubuzima ndeba turimo kugenda duhitamo ni ingorane mu Kuvyuce wikoze neza muri aka gatondo ugenda. Ni umveze nk'ibyo bintu bikurambaza ngiye. Ninda kukubaza uri mugore wanje muri aka gatondo ugiye he? Mbaye umwana muto rero uza kubaza ngo ngiye, ngiyo menya. Bagore muri ni ibyago kweri. Muri aka gatondo wisize uko ngo ugiye umenya. Ngiyo menya nyene. Ikibazo kweri ndabona ko ari ikibazo. Sara boss. We nibiki nawe? Boss. We nawe nibiki? Kubwire. Nibiki. Nibiki kubera gutse. Urabona? Uyu mugore. Umugore wawe. Numwe nakubwiye. Umwe nakubwiye wa muhabara wanje. Bose, uyu mugore ufise. Bose azokwiba niwe yampombeje niwe yadandaje kiya kintu cyose ciwanje ubu nkenye kubera nyene ubona wa munsi ntumye amayinite ya munsi ntumye amayinite ko nakumva neza naragiye ngeze kwibarabara mbona ari kumwe n'akandi gahungu konze uku bari kumwe bafatanye nyene nk'abari mu rukundo bose uraba neza ntakugira nko yangize none ko iminsi yose tumaranye kutigeze umbarira bose uyu mugore wawe arakaze natinye ko yava nyirukana namwe nifitiye nibera naba nononye ahomba kandi numva ngo abaparasera yamuguriye amatongo ngibiki bose uraba neza nukuri ikindi ko ndakubwiye kabo rero ntumubarire ngo nje nakubwiye ngo nibure none ndakoze kumbeshera reka urazi none ushima mbere ari umwesco urumva ubwo busabwa umengo bwarase uranega njiwanyu gusa ivyo ndoza cyo kumengo ne murashavuye none kunyero bibona nje kugutembere waruje ugirana kugutembere je barantemberera kubera icuti zimbo je zirantemberera uri umugenzi ndereka gutembera gute habwo urantengeje kuba uvuga ngo uri umugenzi mugabe ukagira biga ndagize ibiki yo ukaza ngujya nemambwira ndagize ibiki bimbwire none kubona afata nka kuyagira inkuru zose za Jafet ugaca ugenda urasubirayo. Umviriza Nema, jewe Jafeti warambariye yuko utamukunda. Nanje ndabonye fise ikibanza kinini cyo kumukunda, nawe wavuze yuko atana ikibanza na kimwe ufise. Je naciye ndamukunda. Niwe mu gihe wari umukunda kutambariye ati je ndamukunda, kandi nawe ari we wabaye nyoshambi yo kumpenda. Sindari kubikubwira kandi we wari waramwase. Je nico gituma ndaciye kubikubarira. Mu gihe ujya musinda kubwira atinya je ndamwase, nawe kuba ari wamukunze wari kumbara atinya ego je nanje ndamukunze reka ndamukunda, ugaca ujya mwo kunyoshya. Jemura nyene nawe ugaca uganda tena kumwoshega ndayimenye yarambariye. Je urantwenza none wowe ufise ingorane ya ni wamwase. Ah, fata inzira yakuzanye ugende ndaraguhebeye. Reka kumeruko nanje ndamukunda ndataje. Ndagukunda emwe ndamukunda. Mana uzontege iwanyu. Abakobwa muri sigamwe izo kode emwe aho uribaza. Umukobwa wa mbere nawe uribaza. Singereye inshuti zimbo zizosagaruka ngaha iwanyu. Murabone ubuntu buza buriyorobeka ku bantu ngo nubugenzi, kumbe nawe imitima yawe bwarafyikiye. Nk'ubu mbaga yahangana gute simba ndi muko ndahetse nagusakaze kuntesha umwanya. Nawe ntuzi ko yitwa Nyota? Nzi ko yitwa Nyota. Je nyibishije izina rya Julian. Julian, uwo mukobwa yitwa Julian. Ndamuhamagaye igihe kimwe turabonana, ndamubaza ati ndamuhamagaye ati Julian yaranyihakanye arambwira ko atari we, arambwira ko yitwa Nyota. N'umutwe ndamubonye hagenda cyo gituma na wa munsi nagize nte naciye ndaba namubonye gusa nibuka ibyo yangiriye byose cyangwa hasi igihumure nakukubwira nava ndiburira naho ndose ho ndara bose uraba neza ntuze kumubwira ko agenda kubwiye ndagusabe ukuri nukuri k'Imana bose urabe neza we nta kibazo reka neza ni babi urabe neza nukuri agahungu ni gato gato na gatari kukagagira uku barakundanye nabibonye neza bari mu nzira bagenda bafatanye uko bose urabe neza agongura kazi neza urukaza narakabonye n'ubuduhuye no ndakakubwira kari ko bafatanye uko ariko yarampombeje impamvu nari mfize zose niwe yaziriye yazidandaje eba kibazo ntumubarire ko jewe ntumubwire ukamubwira ko ari jewe ndakwihakana kwera. Mbarira rero Blessing ngo ntawuzi. Je ntawuzi. Ntawuzi? Ntawuzi. Ntawuzi. Ntawuzi? Ntawuzi. Wewe si wafirisije Blessing wewe? Ugenda mufita kubiki. Afisi kurya. Ya. Kwa ntawonzi wewe ni wahombeje Blessing wewe. Urya afisi na umuhomvya afisi. Hari cyo nka je yoma cyo tuma je avuga ati namuhombe. Blessing. Blessing. Sa. Changa banzumbarire ukuntu ugenda guteranya. Ndabira nakaryo gasa. Chaha. Rangene gasa. Unana se gukora iki? Chaho mbarire ngene ugenda guteranya. Ushaka kuzoba uwaje gukora cyane. Ushaka kuzoba ntahe nawe uzosigare uraba umugore ngaha mu rugo. Blessing. Nyene yuvugisha ukuri. Ntutinye jewe canke uyu. Utavugishije ukuri na wewe uko. Nikagende nyene. Kazi guteranya mu rugo. Bangene gasa. Uyu muzi nkande. Uyu. Iposi jenda muzi nka Julia. Julia? Mbarira ivyiwe. Je kubera mwambwiye ngo muca munyirukana ntavugishije ukuri. Je ngo mamvugishe ukuri. Vuga ukuri. Je uyu yari umuhabara w'iwanje. Rero je nari mfise ibintu vyinshi, ibintu vy'ubutunzi by'ibiki. Uyu je niwe yampombeje. Bose uyu mukobwa uyu. Bose ni inzo yitwa Nyota duhuye ambwiye ngo yitwa Nyota. Nari narinze ko yitwa Julian. Anyihakana. Ndibaza umuntu baba basa nkuko nyene ndamubona. Bose uwo ni inzoka zo guhomvya. Afise umugambi mu buyo. Yamusunuma amayinite bayamanukanye n'akandi gahungu konze. Asha, nababonye bamanuka n'akandi gahungu konze. Bamanuka amaja hariya. Bagena ti moja moja mu nzira. Uyu mukobwa ni inzoka no kure kandi bose. Je n'ukuri je bizoba je uzorya umuti banga ko ndakubwiye ndagukebuye kwera. Uyu ndamwibagiye. Ibyo vuza kubesheye ibyo. Je ntavyonzi. Ntavyonzi. We ntavyonzi. No bose. Uyu mukobwa uyu. Blessing. Mwana ugize neza kuvuga ukuri. Je mvuga ukuri. Uyu umvira nawe amaso. Ejo we naciye. Senge ugoma nta bose. Ndakubona muri kumwe n'akagahungu konze. Ndabasaba ntavyo guterana amajambo ngaho mu Rwanje. Uyu ndabasabe Blessing. Ndabasabe ntavyo guterana amajambo. Je ndabona ivyo ntavyo ndosengera ko kwiye. Uzoca usigara uri umukobwa. Umvira nawe. Yo wewe. Ndabizi mu kwinjira muri iyi nzu. Ntacawe wazananye ngaha. Icyo ndagusaba mu maguru mashya mende kuza umugongo umva kira kintu uzi ko ari ndakiguza amaboko yiwanje usiguma umvire mu nzu yo kuri impuzu n'ingoga kwene ega bakubwiye bose mende ukiza umugongo Shem karibu. Imoro. Imoro akomeye. Yego. Yo wangu. Ndibaza hamwe ndagutelefona. Ivyakunze ko ndakubwira ko telefone ko mpaye safi. Cempe mfata urugendo mpenja kurondera akazi. Ugirwe kurondera akazi? Yego. None kabasha. Bigenda gute? Kuri bigenda ni kugusezera ngo mangende kurondera akazi mu buzima bwaje ndabona nivyo mukuru wawe yansize. Ngaha mu buzima nukuri je bwarangoye ngo mangende kurondera aho noronka nakazi ko nkora. Oya ko bigenze uko nta kibazo. Genda none amuhira asigaranye. Amuhira ndasigana wewe nyene hari ubundi bona no hava ndahasigana. Nta kibazo je. Kuraba kajya kamate mukantu ngo kambikire niyo yaza ntaraza. Uzokamuhe. Sawa sawa. Hama burya bujumbu bwanje. Yego. Uzubundabire neza gusa ni uko burera na burya bugora. Nanje nzoba ntombaye nubwo nza ndarya. Sawa ucuburya ndagira uzobumbiki. Ngiye nzokubikira nanje nubwonja. Sawa rero ngaho nta kibazo. Wowe rero sawa ndibaza nimba byari byo nta ndagiye nzo urambwira nimba ugena no munsi cyangwa uzogenda. Ndagiye ubunye ntasimagara wewe niyo wavaho uyugiye ucuhita ngaho urabe. Sawa nta kibazo. Sawa. Thank you. ntabikubwiye. Nari mfise umwana w'umuhungu w'umukozi. Rero nyene byo guteka biramugora, ndabonye yuko norondera uwundi yomufasha mu byo guteka. Karibu. Si pato aje kweli. Nazuni. Sheri. Karibu. Sheri. Sinzi ko ndiko ndarota. Cyangwa ibyo ndiko ndabonesha amaso yiwanje. Ni wewe kweli? Bosi, na uyu ni umugore wanje munakubwira. Yes. N'uyu. Umugore mwiza nk'uyu. Kuko wamufashe nabi. Uyu niwe yantesheje agaciro. Oya. Nta mpamvu zo guterana amajambo. Ibibazo biriho kugira duhangane navyo. Ico nobasaba niko mwobabarirana. Sheri. Babarira. Nisanze ariko naba. Ndagupfukama ndakubabarisha. Wambabariye? Urakoze. Biraneze kuba mubabariranye. Naje abangiriye nabi ndababariye. Kuko uko twabaye siko tugomba kuguma turi.